Nei, blessa, blessa, það séu, hvað er þetta að læra? Nei, hvað er þú að gera hér? Ég? Ég bara veit ekki nú heila. Eigum við ekki að, heyrðu því? Við erum að vera ykkur starann stæði ekki. Er ekki hæfileikjarinn í kvöld? Já, hver er þetta kynnar? Mikil ólæti brutust út í ferð MS-inga til Akureyrar um helgina en talið að þeir hafi brotist inn á lögreglustöðuna og haft með sér þrjá fanga. Búast má við jafnvel enn meiri ólátum á 85 balum sem verður annarkvöld. Selis. Ekstra! Heyrðu! Hverju myndir við ekki á þetta? Hvað glindir? Kom! Glindir, jæja! Leigubíla hér, út! Ok. Shit! Eruð þið með mjög ekki? Háka, let's go! Mr. Bond, I expect you to die!